Yo tout le monde, c'est la Team VF. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc je vais vous apprendre à faire du slime. Donc avec de la lessive. Donc de la lessive. De la colle. De la colle transparente pour que le slime soit transparent. Après de 3 verres. Et de l'eau. Et d'un bol. Donc je vais vous montrer à quoi ça ressemble. Donc ça ressemble à ça. Donc regardez. Hop, je vais enlever le petit pot. Voilà, ça ressemble à ça. Ça colle pas du tout au doigt, puis ça s'extense comme ça. Donc voilà, ça colle pas du tout au doigt. Donc c'est parti, on commence avec le tuto. Donc pour commencer, on va prendre de la colle. Et on va en mettre à peu près donc, dans le verre. Voilà, donc comme ça. Je vais en mettre comme ça. Hop, ça va suffire. Donc je vais vous montrer. Donc voilà, on va en mettre comme ça. Ouais, non, peut-être même un peu moins, parce que là, il y en a un peu trop. Donc je vais en enlever un petit peu. Voilà, donc je vais en mettre comme ça. Donc je laisse ça de côté. Et après, il va falloir mettre donc, dans un autre verre de l'eau. Donc la moitié d'eau que de colle. Donc je verse mon eau. Ouh là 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 là, j'ai fait une bêtise. Donc là, regardez, il y a bien la moitié d'eau que de colle. Donc je vais repasser à la suite. Donc dans un autre verre, je vais mettre autant de colle que de lessive. Donc je prends ma lessive. Donc je vais mettre le verre. Donc je vais décaler la colle. Et je vais enlever l'eau, vu qu'on n'en a plus besoin. Donc je vais ouvrir ma lessive. Et je vais mettre de la lessive autant que de colle. Donc jamais. Hop, j'arrête. Je pense qu'il y en a assez. On va regarder ça. Et là, alors, il y a un tout petit peu trop de lessive, donc je vais enlever un petit peu de lessive. Donc, je remets un petit peu de lessive dans le pot. Voilà. Donc, regardez maintenant, normalement, il y a pareil de lessive que de colle. Donc c'est bon. Donc ensuite, je vais prendre mon bol et je vais mettre l'eau et la colle dans le bol. Ah oui, donc j'ai oublié de vous dire, il faut aussi une cuillère donc pour mélanger. Donc c'est parti, je vais prendre la colle et l'eau et je vais les mettre dans les récipients. Donc c'est bon, j'ai mis toute l'eau. Hop, je secoue l'eau pour qu'elle tombe. Tac. J'ai mis toute l'eau et avec ma cuillère, je vais aller gratter le fond du pot de colle parce qu'il n'y a pas tout qui descend, regardez. Il y en a plein qui restent au fond. Donc hop. Et voilà. Et après, je vais aller mélanger l'eau et la colle. Donc voilà, je mélange. Donc il faut mélanger doucement pour éviter que ça fasse trop de bulles. Donc je vous reprends que j'ai fini de mélanger. Donc voilà, j'ai fini de mélanger. Donc c'est homogène. Du coup, je vais pouvoir rajouter la lessive. Donc je rajoute la lessive. Donc, regardez, je rajoute la lessive. Tac, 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 tac. Et après, vous allez voir ce que ça va faire quand je vais commencer à mélanger. Ça va faire tout de suite une espèce de pâte. Donc regardez. Hop, ça fait direct une espèce de pâte. Je sais pas si vous voyez bien. Ça fait une grosse pâte au milieu. Donc on va la mélanger, cette pâte. Donc on mélange, on mélange. Je la mélange, la pâte. Donc il va falloir mélanger pendant 1 à 2 minutes. Donc je vous reprends quand c'est bon. Donc là je pense que c'est bon. Donc je vais continuer à mélanger 2-3 secondes. Et puis après je vais la prendre dans les mains et puis je vais devoir la malaxer. Oui, donc là je pense que c'est bon. Donc je prends la cuillère, je l'enlève. Et là je vais prendre la pâte slime dans les mains. Donc c'est assez bizarre. Voilà, donc il va falloir que je la fasse comme ça dans le petit bol. Donc en tout cas on voulait avec Victor, donc je dis oui, j'ai oublié de dire, je suis pas en compagnie de Victor parce que là il est pas là. Mais on voulait vous remercier pour les 100 abonnés, donc ça nous fait super plaisir. Merci beaucoup. Hein. Donc vous mélangez comme ça, jusqu'à ce qu'on... Voilà, ça fait des bruits assez dégueux. Donc vous mélangez, vous mélangez, vous mélangez, vous mélangez. Hop. Je prends tout dans les mains. C'est assez dur quand même. Puis je vais essayer de faire
Voilà, comme ça. Donc ça va être assez long, on va peut-être mettre 5-10 minutes à obtenir ça. Et bon, je vais mettre en pause ou accélérer, je verrai ce que je vais faire. Donc je prends, je remélange. Hop. Donc faut pas oublier de faire ça, voilà, comme ça. Faut serrer pour que ça devienne un peu... ça se casse. Et après, une fois que ce sera moins liquide, il faudra essayer de faire une boule et puis là, ça commencera à se former vraiment bien. Donc je vais continuer à la pétrir un peu là-dedans. Donc là, c'est une recette sans borax, donc c'est utile parce que le borax, on n'en a pas forcément chez nous. Alors que là, de la lessive, de la colle et de l'eau, bah, tout le monde en a chez soi. Mais il faudra faire attention parce qu'il n'y a pas toutes les lessives qui fonctionnent. Il n'y a que la extra totale, je crois, et puis celle-là, la mire fini le tri en couleur. Voilà, donc je pétris. C'est bien dégueu, hein. Dommage, j'en ai fait tomber un peu. Bon, c'est pas grave. Oh là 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 là. Oh là là. J'en ai partout. Donc je continue à pétrir. Donc je continue à pétrir. J'en ai mis partout à côté. Ah, c'est dégueu. Et bon, je continue quand même à pétrir. Ça commence à venir là, je pense. Ouais, ça commence à venir. Donc vous inquiétez pas si au début vous allez vous dire non mais laissez tomber, ça va jamais marcher. Après ça va faire quand même. Donc je vous reprends encore. Donc voilà, ça fait à peu près 5-6 minutes que je mélange. Et donc voilà ce que ça donne. Donc ça donne du slime, voilà, donc une pâte assez transparente quand même. Donc j'ai pas mis de colorant, c'est juste la lessive qui est bleue, donc pour préciser. Donc n'hésitez pas à reproduire ce tuto à la maison si vous a plu, à mettre un pouce bleu puis à vous abonner. Puis on continuera peut-être des tutos sur la chaîne, on fera des autres challenges et tout. Donc donnez-nous des idées sur les réseaux sociaux. Donc voilà, j'espère que cette vidéo vous a plu. Lâchez un pouce bleu et abonne-toi. Salut!